Tok. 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 Oh. Tok, kito ado masaloh ni. Sayo tahu doh. Tahu doh. Tahu doh, tahu doh. Masaloh gapo? Masaloh kito ni. Tahu doh, tahu doh. Apo tu? Pah tu wak mano ni, Tok? Ha, mamuh. Mamuh, ha? Okey, okey, okey. Terimo kasih, Tok, eh. Okey. Allah Akbar. Allah, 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 Allah. Oh, mujur ado ore. Hidup malu aku. Abe mak mu ke, masaloh sungguh. Male-male tido sajo jah. Oh, idoh deh. Mu tengok mek yah ni lah. Hak gemuk hari tu tinggal kering doh ni. Tunggulah. Duduk die mu tu. Mu ngak mu nyanyuk. Kito ni pakak keno mitok cera ngan abe mak mu ni. Jolo jugok. Tak apolah, kito peluwe ke dio semale ni sekali lagi. Kalu napok tok beruboh jugok, kito mitok cera. Jolo jugok ni. Mu ni mek yah jolo jugok, jolo jugok. Tahu mek yah tu. Aku kato gapo. Assalamualaikum, Wak Mat. Waalaikumsalam. Napok pusing Wak Mat ni? Pusing sungguh ni. Gini cerito dio nyo. Cubo royak. Oh, lagu tu ceritonyo. Itulah lebih kure. Perbuate lagu tu, Wak Mat, sirik tu. Pah tu, pah tu. Lagu ni lah pete kare. Suruh anok pok mak ko, anok pok mak lagi lah, ambik air tawa. Kito tok payoh gi lah. Tok payoh lah. Asal pok mak wi namo ke anok. Ha, kito suruh anok kito gi lah. Biar ustaz mari aja. Molek, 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 ustaz, molek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ustaz. Assalamualaikum. Air sorak mari ni. Mak, tose doh, Mak. Tose doh. Mak, tose doh. Apo bidoh tu? Apo bidoh? Tose doh. Aduh, mek weh. Aduh. Bakpo sero pelik ni? Bidoh, Joyah, tulong aku. Baru mu tahu aku sapo. Ni.